Tus no na yog Thoj Tub Yaj tus uas yog cov qhov nrau dhau pom tas tsis paub tias yog nws sav li cas hauv lawm. Ces nws qis me ntsis lawm xwb, nws qis xwb, nws qis lawm xwb thiaj li ua rau nws tau txheem li no, tab sis nws kuj yog tias, nws kuj tias tau yaj kiag lawm thiab na. Kuj yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab. Tau, tau, tau. Tab tom yuav muab cab nce tsheb na. Tab tom yuav thau. Sab tod tom ntshe ob tug pas. Tab tom yuav cab nce tsheb na. Tam sim no ua rau tus nyuj kuj yog tias Txhob qhau. Cia rub, yuav muab rub tes. Cab khi rau tom laj kab kom zoo zoo. Npog, npog, npog. Phó chỉ đừng, đừng thì đừng còn. Thâu vào đây là chỉ đừng ให้มันเข้าก่อน Chỉ đừng. Cab kiag los hlub tus nyuj dhau os. Tab tom yuav muab rub. Maj mam yoo yoo nws xwb os. Kiag li ne. Mob li na tam sim no na. Pab hlub kawg nkaus li. Me pliag seb yuav rub seb ho zoo li cas na. Yuav muab khi. Cia nws pw los cia nws pw. Sab tod no. Txaj tseem pw sab ntawd thiab lauj. Nws pw lawm na, tam sim no kuj yog tias pw lawm. Maj mam. Yog kawg, li cas ua siab loj, ua siab loj na. Kuj yog tias heev kawg nkaus li thiab. Npau xias, npau xias tias ni na. Rub, rub, rub ib zaug. Khuv xim tus nyuj kawg nkaus li na, tab sis li cas los peb yuav tsum rub kom kho kom tau li na. Tab tom rub na, tab tom yuav rub. Tab tom yuav muab rub na, tab sis mas nws ho tseem pw. Tuav kiag lub kauj ntswg, tuav kiag lub kauj ntswg. Tab tom yuav rub, tab sis mas nws ho pw nias, nws ho pw nias laib rau hauv lawm. No ntees li na. Sib pab rub kiag. Tam sim no tab tom yuav rub, hlub tus nyuj tshaj plaws li. Luam lawv tus hnyav zog ne, lawv tus hnyav zog ces luam txheem tsis laib. Luam los ces nws txheem ces nws zaws li no na. Yuav tsum yog cov txawj txawj rub na, puas muaj leej twg na? Lub ni khwb ntau me kwv npam no, cas tus me es has.